Наступний конкурс на вибір найкращого ветерана виставки. Експертизу даного конкурсу проведе наш гость із Польщі Анджей Кажмірський. This competition will be judged by the FCI expert from Poland, Andrzej Kaczmierski. Судійство цього конкурсу буде здійснювати пан Андрій Кажмірський з Польщі. Нарін приглашається. Тайський річбек. Тай річбек дог. Американський стафордширський тер'єр. American Staffordshire Terrier. Дуже скоро ми з вами дізнаємося, хто ж цих найдосвідченіших учасників виставки стане найкращим сьогодні. Поздравляем финалистов, мы также желаем всем остальным побед. И у нас продолжает соревнование русский черный терьер, дельтерьер, тайский ричбек, американский стафордширский терьер, бультерьер и бигль. Давайте еще раз искупаем в аплодисментах наших ветеранов. Ваши аплодисменты. Третье место в бесте ветеранов занимает... Third place in the competition for the best veteran of today's show goes to... Третье место в конкурсе на выбор наикращего ветерана сегодняшней выставки отримує... Тайский риджбек. Тай риджбек дог. Эрдель-терьер. Эрдель-терьер. И лучшим ветераном международной выставки в ЦИЦ собак всех пород «Хрустальный кубок 2018» становится... And the best veteran of the International Dog Show of All Breeds Crystal Cup of Ukraine 2018 is... І найкращим ветераном сьогодні стає... Русский черный терьер! Russian Black Terrier!
Спасибо всем.